Snăn drei kơčăm hŏng klei hdĭp blŭ, 2 Mtao, 2 lăn 1 truh 15 lăn kâo răk. Čih čang drei lăn ƀing mơ̆. Tơdah Yêhôwa giăm mă ba Êli kơ adai hăng angĭn trŭn, Êli laih anŭn Êlisê wơ̆t mbĭt mơ̆ng ƀuôn Gilgal. Êli laĭ kơ Êlisê: Kâo akâo kơ ih gum bĕ ti anai, kơyua dah Yêhôwa iâu nao kâo nao kơ ƀuôn Bêthel. Biă dah Êlisê laĭ: Tui si Yêhôwa dŏ hơdip, laih anŭn tui si ih pô dŏ hơdip, kâo amâo srăng lui ih ôh. Snăn diñu trŭn nao kơ ƀuôn Bêthel. Phung anak êkei phung khua pô hưn êlâo dôk hlăm ƀuôn Bêthel kbiă nao kơ Êlisê, laih anŭn laĭ kơ ñu: Ih thâo mơ̆ kơ hruê anai Yêhôwa srăng ba mă khua ih mơ̆ng ih? Ñu laĭ: Ơ, kâo thâo klei anăn, dôk ñăt bĕ. Êlisê laĭ kơ ñu: Ơ Êlisê, kâo akâo kơ ih gum ti anai, kơyua dah Yêhôwa iâu kâo nao kơ ƀuôn Yêrikô. Biă dah ñu laĭ: Tui si Yêhôwa dŏ hơdip, laih anŭn tui si ih pô dŏ hơdip, kâo amâo srăng lui ih ôh. Snăn diñu truh kơ ƀuôn Yêrikô. Phung anak êkei phung khua pô hưn êlâo dôk ti ƀuôn Yêrikô nao giăm Êlisê, laih anŭn laĭ kơ ñu: Ih thâo mơ̆ kơ hruê anai Yêhôwa srăng mă ba khua ih mơ̆ng ih? Laih anŭn ñu lŏ wĭt laĭ: Ơ, kâo thâo klei anăn, dôk ñăt bĕ. Êlisê laĭ kơ ñu: Kâo akâo kơ ih gum ti anai, kơyua dah Yêhôwa iâu kâo nao kơ êa krông Yuđa. Biă dah ñu laĭ: Tui si Yêhôwa dŏ hơdip, laih anŭn tui si ih pô dŏ hơdip, kâo amâo srăng lui ih ôh. Snăn diñu dua lŏ đuaĭ nao. 50 čô hlăm phung anak êkei phung khua pô hưn êlâo nao msĕ mơ̆n, laih anŭn dôk dơ̆ng kbưi ƀiă mơ̆ng diñu, êjai jih diñu dua dôk dơ̆ng giăm êa krông Yuđa. Êli mă ao sum ñu laih klĭt gơ̆, laih anŭn čăm êa, laih anŭn êa bi mbha mbha dua nah, tơl jih diñu dua dưi găn ti lăn thu. Tơdah diñu găn laih, Êli laĭ kơ Êlisê: Akâo bĕ ya kâo srăng ngă kơ ih êlâo srăng mă ba kâo mơ̆ng ih. Êlisê laĭ: Akâo kơ ih brei kâo dưm dua blư̆ kdlưn hĭn mngăt myang ih. Êlisê laĭ: Ih akâo sa mnơ̆ng gleh, biă dah tơdah ih ƀuh kâo êjai srăng mă kâo mơ̆ng ih, ih srăng mâo msĕ snăn. Biă dah tơdah ih amâo ƀuh kâo ôh, amâo srăng mâo msĕ snăn ôh. Êjai diñu êbat laih anŭn blŭ: Nĕ anai sa boh êdeh aseh pui, laih anŭn đa đa aseh pui bi klah hĕ diñu dua, laih anŭn Êli đĭ kơ adiê hlăm angĭn rŭng. Êlisê ƀuh klei anăn laih anŭn ñu ur: Ama kâo, ama kâo, êdeh aseh phung Israel, laih anŭn phung mngăt aseh ñu. Laih anŭn ñu amâo lŏ ƀuh Êli ôh. Laih anŭn ñu djăp ao ñu, hiăk gơ̆ dua kdrêč, laih anŭn ñu dưm mă ao Êli bi lĕ, laih ñu lŏ wĭt dôk dơ̆ng ti hang êa krông Yuđa. Snăn ñu mă ao Êli bi lĕ mơ̆n, laih anŭn čăm êa êjai lač: Ti Yêhôwa Aê Diê Êli? Tơdah ñu čăm êa, êa bi mbha mbha dua nah, laih anŭn Êlisê găn. Tơdah phung anak êkei phung khua phung hưn êlâo dŏ ti ƀuôn Yêrikô ƀuh ñu ti anăp digơ̆, digơ̆ laĭ: Mơngăt mơyang Êli dŏ laih ti Êlisê. Digơ̆ nao bi mduôn hŏng ñu, laih anŭn ƀuôn ti lăn ti anăp ñu. Snăn mơčăk kơ jih jang. Snăn mơčăk kơ khua pơtô ñu răk laih kơ jih jang drei hmư̆, lăm drei srăng pơtô, bruă khua pơtô srăng pơtô, drei drei dŏ. Srăng pơtô anai, bruă sui dơ̆ng, akâo kơ sang Aê Diê drei kŭt dơ̆ng, drei tŭ jum jum, khua pơtô srăng. Do these work? These don't work? They just put it in the middle of it. She's gonna need it more than I would. Okay. They're gonna hear me. You know, some preachers are just born with a voice. At the church where I usually preach, they never think the problem is they can't hear me, it's that they hear too much of me. Jing sa pơkŏn ta pơtô anŭn, ñu laĭ anai, kâo hmâo tŭ hmâo vấn đề kơ tơlơi, kâo hmâo tŭ hmâo kâo, lu ôh pơčah anai, vấn đề anai, lu, lu, lu đai. Let me just start out by saying this. Anŭn jing kâo čang srăng laĭ mơsĕ snei. If nobody has told you this yet today, I can be the first. Tơdah brơi hmâo mơnuih laĭ kơ ih thâo kơ anai, anŭn jing kâo srăng jing ƀơi hlâo laĭ anai. I love you. Kâo khăp kơ ih. And I mean that. It's not just words. I really do. Kâo laĭ kơ anŭn anai, kâo laĭ kơ ih ôh, kơ anai kâo laĭ kơ anŭn jing mơ̆ng laĭ sĕ. Amen. You can be seated. Anŭn anai ih tŭ tơyơ̆. Jesus Christ is marvelous. Amen. And I don't know of any greater blessing in all of the world than the blessing that God has given me. Anŭn jing anai kâo mơ̆ng tơlơi laĭ yang ta tơlơi ĕp ngui, kâo blŭ ĕp ngui, tơlơi ngao kơ tơlơi Aê Diê ñu brơi kơ kâo tơlơi blŭ kơ ĕp ngui anŭn. The story you just heard read from your scriptures have to do with an older prophet getting the opportunity to mentor a younger prophet. Anŭn jing anai kơ tŏ trĕk jơlan tơlơi blŭ ta, kâo mrâo brơi kơ khua pơtô ñu đŏk anŭn. Anŭn jing hlăm anŭn jing phung sa phung nhà tiên tri hlâo dih, ñu tơlơi laĭ brơi kơ phung nhà tiên tri kơ dih. It's actually a transfer of power from Elijah to Elisha. Anŭn jing anai mơsĕ si tơlơi mlih, jing tơlơi ba, ñu ba čuai tơlơi mơyang mơ̆ng Êli, mơ̆ng Êli ba, mơ̆ng Êli ba Êlisê. These, of course, are two of the great prophets of God. Anŭn jing dua pô anai, jing dua pô nhà tiên tri jăk mơ̆ng Aê Diê. Now, there's a lot that can be said about the great prophet Elijah. Anŭn jing anai hmâo lu mơta, tơlơi lăm tơdruă tơlơi laĭ kơ tơlơi jăk mơ̆ng Êlisê. He's known as the prophet of fire. Remember him? Jing ih hơdơr mơ̆ hă, jing pô ñu nao tơ anŏ apui anŭn, jing ih hơdơr mơ̆ hă kơ tơlơi truh anŭn. He's probably remembered best for the great showdown there on Mount Carmel. Anŭn jing anŭn ƀing hơdơr kơ tơlơi anŭn mơsĕ kơ tơlơi tŏ ñu kơ găn truh anŭn. He stood fearless against 450 prophets of Baal. Anŭn jing anai ñu găn kơ tơlơi ñu hmâo thâo huĭ kơ tơlơi tŏ, kơ găn jai mơ̆ng ñu nao kơ anŏ apui anŭn. You remember the question that day? Ih hơdơr mơ̆ hă kơ tơlơi kơ mŭk anŭn hrơi anŭn. It was, how long will we halt between two opinions? Anŭn jing si ngă čang kơ tơlơi dih, sơtŭm boh sui ñu dua tŏ tơlơi ñu hmâo tơlơi mĭn đêm đêm. If the Lord be God, serve him. Anŭn jing anai čang kơ ñu dih, kơkuh pơpŭ kơ Aê Diê. If Baal be God, serve him. Anŭn jing čang kơ ñu dih kơkuh pơpŭ Aê Diê. And they built an altar. Anŭn dih ñu ngă anŭn dih đai anŭn. The prophets of Baal began to pray to their God. They had the first opportunity, and they prayed that he would send fire upon the altar. Anŭn jing laih anŭn laih mơ̆ng diñu dưi mơ̆ng laih anŭn dưi nao kơkuh pơpŭ tơ anăp Aê Diê. Anŭn jing dưi hmâo tơlơi dŏ mơyang anŭn. Tơpui anăp anŭn. But he did not answer. Ƀiădah diñu ƀu wơ̆t laĭ ôh. Elijah showed great confidence. He began to taunt them. Anŭn jing anŭn lĕ, ñu ƀiădah lĕ, drưh an ñu anŭn, tơlơi hĭn ñu pơtô. He said, "Maybe your God's on vacation." Anŭn jing ñu laĭ năng ai ñu Aê Diê dŏ hyu laih. Maybe your God's asleep. Mơ̆ năng ai ñu Aê Diê ih dŏ pĭt. But the God of Elijah never sleeps nor slumbers. Ƀiădah lĕ Aê Diê drei jing ƀu hmâo srăng pĭt ih čang, pĭt tơdah ƀâo. He said, "I'll tell you what we'll do. We'll dig a trench around all this wood and we'll pour water into it." Anŭn jing msĕ si dŏ kơ tơlơi ñu minh họa anŭn, pă tơdah dŏ kơ ñu tŏk ia, ƀiădah ăt dưi ƀi, ăt dưi čuh mơ̆n. And he did, and the wood was soaked. Laih anŭn pă tơdah dŏ kyâo anŭn ñu săk. They poured water until the trenches were filled with water. Laih anŭn lĕ ñu srăng tŏk ia čang ñu dưi bŏ dŏ kyâo anŭn. Because a God that can't burn wet wood is not worth serving. Anŭn jing kơ si Aê Diê ñu dưi čuh pă tơdah dŏ kyâo anŭn ñu jing săk. And Elijah began to pray, "Send the fire, Lord, send the fire." Anŭn jing lĕ ñu dưi ñu srăng lŏ iâu bah laĭ, kơ dah mơ̆ng apui mơ̆ng Aê Diê. And what a demonstration of courage and faith. Anŭn jing msĕ si tơlơi tŭ lŏn tơlơi đaŏ. Because had his God not responded, he would have been killed right there on the spot. Tơdah čar mơ̆ng anŭn Aê Diê ƀu hmâo wơ̆t laĭ kơ ñu, ñu srăng djai tơmai čar mơ̆ng anŭn. But God did respond. Ƀiădah Aê Diê wơ̆t laĭ kơ ñu. And fire fell from heaven. Laih anŭn lĕ brơi kơ ñu ti anŭn sang, And God did many things after that through the life and the ministry of Elijah the prophet. Anŭn jing lĕ Aê Diê ñu ƀiădah anŭn hlăm tơlơi hơdip Êlisê. In fact, when it was all said and done, you talk about miraculous and wonderful. Anŭn jing anŭn msĕ si ñu laĭ anŭn jing jăk jing ngă. He was caught up in a whirlwind where the Lord didn't even allow him to taste of death, but he was taken straight up into heaven. Ƀiădah anŭn lĕ msĕ si čar mơ̆ng ñu nao anŭn Aê Diê mơ̆ng anŭn ñu dŏ tơlŏng čư̆ anŭn Aê Diê lŏ pŭ ba ñu đĭ tơlŏng anŭn tơmai. Now, I could stand up here for a long time and talk about the ministry of Elijah the prophet as an example of how we should pray and live. Anŭn jing anŭn lĕ, pô anai jing ñu tiên tri čang kơ kâo dưi mă minh chứng ví dụ anŭn lĕ si ngă, pô anŭn tơlơi hơdip ñu anŭn si ngă ñu wơ̆t laĭ. But I believe that maybe one of the greatest accomplishments in his life was when he began to mentor a young preacher boy by the name of Elisha. Anŭn jing msĕ si ñu thâo ñu jing lĕ mơ̆ng Aê Diê brơi kơ ñu dưi mă bruă wơ̆t hŏng sa čô hơđeh anŭn jing nhà thuyết giáo mơ̆n, ñu jing Êlisê. What a man of God Elisha turned out to be. Si ngă Aê Diê jing sa čô pô anŭn ñu jing. And it's not just an inclination that you have, you see, to become a man of God, but you become that way through preparation, through commitment in your life. Anŭn jing anŭn lĕ čang kơ ih dưi jing sa čô pô mơnuih Aê Diê, ƀu djơ̆ laĭ anŭn lĕ jing ñu vô tình dưi jing ôh. Ƀiădah anŭn lĕ Aê Diê ñu brơi laih, ñu prăp pơmĭn laih kơ tơlơi dưi jing. In fact, as I look at Elisha's life, I think there's four development stages that really stand out and make a difference. Anŭn jing tơdah tơlơi lăng kơ tơlơi hơdip Êlisê anŭn, ñu hmâo pă kơdrĕč hlăm hơdip ñu anŭn, čang kơ dưi ƀiădah anŭn lĕ ñu đĭ hriê kơ tơlơi đaŏ ñu anŭn. Now, to understand this, you have to go back in your Bible to 1 Kings chapter 19, where the whole thing began to unfold. Anŭn jing anŭn lĕ čang ih thâo klă hăng tơlơi anai ih pŏk hlăm Bruă Mtao 1, kơdrĕč 19. But I want to show you these four developments that Elisha went through. Ƀiădah kâo čang ƀiădah kơ ih thâo anŭn lĕ kơ dŏ pă kơdrĕč dŏ hlăm tơlơi hơdip Êlisê anŭn ñu đĭ hriê anŭn. In the first stage of his life, we find him here in our text as a very successful farmer. Anŭn jing anŭn lĕ msĕ si hlăm tơlơi hơdip ñu anŭn, tơlơi hĭn anŭn lĕ jing ñu jing sa čô pô kiă biăp laih anŭn wơ̆t kơ jing pô ngă hma thành công ai. You see, the Bible said here that he had 12 yoke of oxen. Anŭn jing anŭn lĕ hlăm kơdrĕč, hlăm Bruă Mtao kơdrĕč 19, hlăm 19 ñu laĭ anŭn, mơ̆ng anŭn ñu ƀuh Êlisê ñu hmâo 12 êmô dŏ kal kai. So picture this in your mind. Here he is, he's out there plowing the field. He's got all of these oxen pulling this thing. And here comes Elijah. Anŭn jing anŭn lĕ čar mơ̆ng ñu dŏ ngă anŭn jing, čar mơ̆ng ñu dŏ mă hui mô ñu dŏ ti anăp Êlisê anŭn, anŭn ñu ƀuh Êli ñu nao Elijah's walking by, he takes his jacket, you might say, we call it a mantle, where the scriptures do. It is a covering. And he takes it and he throws it at the feet of Elisha. Laih anŭn ñu toh hĭ tơ ao ñu pơang ao čhum anŭn, ñu pơang tơhan ao khoác anŭn. Laih ñu toh anŭn lĕ ñu pơbơr tơ gŭ lăn anŭn tơ anăp Êlisê. Now, what he's doing by throwing the mantle is he's inviting him to get underneath his covering. Anŭn jing anŭn si ngă kơ tơlơi ñu laĭ toh tơ ao anŭn, laih anŭn jing anŭn lĕ toh tơ tơlơi yang anŭn tơ anăp ñu. He's inviting him to get under his spiritual protection, you might say. Jing anŭn msĕ si tơlơi yang anŭn dưi răm kang ñu hlăm ao anŭn. He's inviting him to get under the anointing of the elder prophet. Anŭn jing anŭn lĕ msĕ si ñu pơr ao anŭn, anŭn lĕ jing ñu msĕ si ñu brơi kơ tơlơi yang anŭn, laih anŭn tơlơi răm kang mơ̆ng ñu jing pô tiên tri vĩ đại anŭn lĕ. And so this is interesting because Elisha has already become a successful farmer. Anŭn yơh jing msĕ si tơlơi ñu laĭ anŭn Êlisê jing pô ñu dưi thành công lĕ, ƀiădah ñu jing pô ngă hma. And he's out there working. Now, let me tell you what that tells me. Anŭn jing kâo srăng laĭ si ngă tơlơi anai ñu laĭ kơ kâo. It tells me that the ministry is no place for lazy people. Anŭn jing kâo čang laĭ kơ ih thâo kơ tŏ anŏ anai mơ̆ anŏ pioh kơ phung lah ôh. It's hard work serving the Lord. Anŭn jing ñu čih hơyah hlăm anai. I had a friend that used to tell me, if you want something done, find somebody that's busy. Anŭn ñu laĭ ƀing găp kâo laĭ kơ kâo anŭn lĕ, tơdah ih čang ngă yang ta plei ñu dưi jing bruă anŭn lĕ, ih duah sa čô mơnuih ñu hmâo bruă nanao, ñu ƀơ̆t bruă nanao anŭn. And I'm trying to explain that God has called us to work hard and give our very best. Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê ñu iâu kâo, ñu brơi kâo mă bruă jih Aê Diê kâo, laih anŭn ñu iâu kâo brơi kâo mă laih anŭn. And most often God calls busy people. Anŭn jing Aê Diê ñu laĭ anŭn lĕ phung anŭn lĕ iâu, Aê Diê iâu phung ñu ƀơ̆t bruă tơdơi anŭn. I'll tell you something else I noticed in this text, and that is that the ministry is not a financial decision. Anŭn jing anŭn lĕ hlăm mă bruă hlăm tŏ mơ̆ng anai anŭn mơ̆ djơ̆ laĭ anŭn lĕ mơ̆ng tơlơi yang tŏ hlăm bruă anŭn ôh. Now, I can tell you this would apply to any country you live in, unless you're one of these TV evangelists. Anŭn jing anŭn lĕ hlăm dŏ čar ih dŏ anŭn lĕ. Jing ñu laĭ anŭn lĕ mơ̆ mŭt hlăm tŏ bruă anai mơ̆ djơ̆ quyết định hlăm ta jing ôh. But the Bible said he owned 12 yoke of oxen. Now, back in this day, one ox was worth